الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اللهم. Ibu-ibu pasti hafal surat Tib, nggih? Sholawat Tib. Ya, sila. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah. Penter-penter jamaah yang mana kita. Para tokoh masyarakat yang hadir pada kesempatan niki yang tiang muliakan, para jamaah, adik-adik, kaum muslimin wal muslimat, mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sebagian pelungguh mungkin masih ingat dengan tiang karena belum lama. Kembe, ya macem taon kesamplah foto. Macem taon tepasek gambar-gambar. Semake teparan penjaga lolo, penjaga pohon. Kesolahan tak befoto, kebagus tak jam senyum. Oh, no, leq benes-benes no tek dait diriq. Mau sebelum-sebelum ndeq wah. Ndeq wah badeq-badeq, ndeq wah, ndeq napi aran, ndak pernah membayangkan akan seperti itu. Tumben-tumben tenyalon, bare-bare tenyalon sepanjang Lombok Tengah tepasek-pasek. Sepanjang jalan ton kesamplah-kesamplah. Laeq ie bae mukiur batur-batur saq nyalek. Aneh ruen batur-batur ni macem taon kesamplah, macem taon kepasek-pasek. Mu ite. Ya ampun, ndeq kanggo be keriah batur. Tuan Guru, ndeq kanggo keriah batur, ndeq kanggo keriah batur, ndeq kanggo raos batur. Mu ite. Lebihan malik sini ya. Ah, ye jari hikmah doang, nggih. Ye jari hikmah. Nah, itu. Alhamdulillah, mangkin tiang datang ke sini ndeq kampanye. Tiang tidak mengatakan pilih nomor 3, mantap. Karena nike sudah lewat. Ya, sudah lewat. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah wa syukrulillah. Ya, mangkin kiri kanan bih rebaq sakit. Ya, julu murid bih rebaq sakit. Mu berarti pelungguh saq hadir niki sehat-sehat, nggih? Lamun ndeq sehat, ndeq mungkin lumbar juk niki. Oh, taoq leq klinik. No, taoq leq rumah sakit. Atau leq gedeng masing-masing besempet. Ya, leq gedeng masing-masing tepopot. Tapi karena pelungguh sami sehat, pelungguh sami sempat, alhamdulillah. Mauq mait, napi aran mauq bedait mangkin niki. Semua nike berkat izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga para jamaah, di antara nikmat saq paling beleq setelah iman adalah sehat. Di antara nikmat yang paling besar setelah iman kepada Allah adalah sehat. Segaluh-galuh paice Allah Ta'ala tipaq pelungguh berupa harta. Setinggi-tinggi jabatan pelungguh dari segi duniawi. Kalau kita sakit, ndak bisa kita nikmati. Ndeq maraq nike? Mobil len balu. Muq ajin semiliar doang, rata-rata. Balen kalah-kalah istana. Laguq kursi roda ton tokol. Bau tenikmati nike? Tidak bisa dinikmati. Tapi orang yang rumahnya kecil, mungil, 4 kali 4, 3 kali 3, halaman rumahnya 1 are, tetapi dia sehat, dia buger, masih tao lampaq, masih tao beribadah, itu kenikmatan yang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Sehingga setelah iman yang patut kita syukuri adalah nikmat sehat. Tapi setelah iman dan setelah sehat, belum tentu kita punya yang namanya kesempatan atau menyempatkan diri, meluangkan waktu. Ini juga nikmat yang tidak kalah hebat. Nikmat hidayah. Hidayah atau nikmat berupa taufik. Saq aran taufik nike, ime nait niki dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengerjakan kebaikan. Dalam sopoq riwayat disebutkan, "Idza ahabballahu abdan ista'malahu." Kalau Allah mencintai makhluknya, Dia akan pakai makhluk itu. "Kaifa ista'malahu ya Rasulullah?" "Ista'malahu fi ta'atihi," au kama qala alaihi salatu wassalam. Dia akan pakai hamba itu untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Dia akan diberikan taufik, yuwaffiqhu fil khair, diberikan taufik, petunjuk untuk molah becat gaweq kebaikan. Dengan saq sehat, belum tentu becat gaweq kebaikan. Dengan saq sugih, belum tentu endah teican becat gaweq kebaikan. Hanya orang yang diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menyempatkan dirinya, menyempatkan waktunya untuk maraq pengiringan pelungguh mangkin menghadiri majelis ilmu. Saking mulianya majelis ilmu niki, para jamaah yang dimuliakan Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, pelungguh pasti sering dengar niki. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Dalam riwayat yang lain, "Salakallahu lahu tariqan ilal jannah." Sai-sai genem lampaq-lampaq hadir juk majelis ilmu, Allah akan bukakan dia jalan, mudahkan jalannya menuju surga. Jadi sulit atau tidaknya surga itu, para jamaah, tergantung ojok sai. Tergantung sai. Tergantung usaha pelungguh. Lamun genem boyaq ilmu, genem ngaji, insya Allah surga Allah nike mudah. Surga Allah nike gampang. Tergantung usaha pelungguh, pelungguh sami. "Wa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Boyaq ilmu nike wajib bagi kaum muslimin dan muslimat. "Innal malaikah la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridon lima yatlub." Dalam riwayat yang lain, "Ridon lima yasna'." Malaikat itu akan membuka sayapnya lebar-lebar, menaungi, mengiringi para penuntut ilmu. Karena malaikat senang melihat orang-orang yang menuntut ilmu nike. Jadi ke mana pun perginya penuntut ilmu, berangkat dari rumahnya, dia akan diikuti oleh malaikat. Ulama menyebutkan diikuti malaikat itu, napi maksudnya? Ada yang menjelaskannya, memahaminya secara harfiah, tetu buka keletek. Dan ada yang memahaminya, malaikat hormat kepadanya, malaikat takzim kepadanya. Dan ada yang memaknainya, orang itu selalu didoakan oleh malaikat. Nah, malaikat mengiringi pelungguh tiang. Laguq ndeq tao sereon. Lamun tao sereon, loeqan nie jage site. Loeqan malaikat siq pelungguh tiang. Nah, ini ada seorang ulama yang sangat luar biasa, teican kemampuan baun serioq atau terbuka hijabnya, bisa melihat makhluk Allah yang tidak bisa dilihat oleh orang lain. Tiang lupa siapa namanya. Jadi beliau, ya, dalam kitab Al-Manhajus Sawi, tiang lupa namanya. Beliau didatangi oleh dua orang sahabatnya. Beliau ulama, saq dateng nike dua orang ulama juga. Ketika nyampe temuen saq due nike leq julun gedeng, muq bengaq. Langsung seruk naen due temuen nike. Saq epen baleq, saq teboyaq, langsung seruk naen dua orang tamunya itu, langsung seruk, bengaq. Saq tesiruk naen bengaq, "Yao, kami datang ke sini, yaq tunas berkat ojok pelungguh, lete ngaji. Kami ke sini mau ngaji. Kenapa kami yang diperlakukan seperti ini? Seharusnya kami yang beristifadah, yang bertabarruk dengan pelungguh. Kami yaq tunas berkat ojok pelungguh, tunas ilmu." Apa katanya syekh itu? "Tadi saya melihat dua kaki kalian ini menginjak sayapnya malaikat ketika sampai di sini. Maka saya ingin mengambil barokah dari kaki yang menginjak sayapnya malaikat tadi." Artinya napi? Betul malaikat itu, nggih, tebukaang hijab syekh nike, saq epen bale, saq tuan rumah, saq teboyaq. Dibukakan hijabnya, dia bisa melihat malaikat-malaikat yang menyertai dua orang tamunya yang memang ke sana ingin menuntut ilmu. Jadi kalau niat pelungguh sami dari rumah nike soleh, khalis, Niatnya bagus, niatnya ikhlas. Masing-masing nike araq doang malaikat. Aran wayem kangkung saling sirup nah. Aran waye. Bisa kita saling cium kaki kita. Karena kenapa? Seperti kisah yang tadi, kaki kita itu bisa jadi menginjak sayapnya malaikat. Laguq untung ndeq bekuih malaikat, ndeq bau dengah. Lamun bareng-bareng bekuih tedeket, kan tenjot pelungguh. Kan sai pe suare, sai pe suare, ndeq araq dengah. Nah, itulah kemuliaan orang-orang yang menghadiri majelis ilmu. Alhamdulillah. Ya, bahkan menurut Abu Hurairah, Sayyidina Abu Hurairah dan Abu Darda radhiyallahu anhuma, lamun berajah sopoq bab doang, bab ilmu, maraq baruq araq beketuan, at bahas sopoq bab tentang solat Jumat, at bahas sopoq bab tentang pernikahan, itu lebih dicintai oleh Abu Hurairah dan Abu Darda ketimbang sekedar sembahyang sunat satak rakaat. Ya. Ta'allamu babin minal ilmi awil fikhi ahabbu ilayya min mi'ataini rakaah tatawwu. At bahas sopoq bab fikih doang, bab ilmu, sopoq bab tentang ilmu, lebih beliau berdua cintai daripada solat sunat satak rakaat. Sopoq bab. Kenapa? Karena kalau ilmu itu, kalau kita pahami, kita amalkan, insya Allah bisa kita ajarkan kepada orang lain. Tapi kalau ibadah hanya untuk kita sendiri. Ibadah nike hanya untuk kita sendiri. Bahkan disebutkan dalam riwayat, sopoq dengan alim. Alimun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abidin. Mun sekeq doang araq dengan alim, apalagi dengan alim saq amil, dengan alim dait alim amil, mohon maaf, alim laguq amalang ilmu, itu lebih berat bagi setan dibandingkan 1000 orang yang suka ibadah, 1000 orang yang kerjanya zikir saja, yang kerjanya sholat saja, yang kerjanya puasa saja, tapi ilmunya kurang. Sopoq dengan alim saq amil, saq amalang ilmu, lebih sulit digoda oleh setan, lebih berat atau menjadi musuh besarnya setan ketimbang 1000 orang yang rajin ibadah. Nah, itulah nilainya orang yang hadir nuntut ilmu. Bahkan para jamaah yang dimuliakan Allah, tersebut dengan-dengan saq lamun ndeq nini alim-alim, boyaq ilmu doang, tetep ngaji laguq ndeq nini alim. Napi saq mendengah di pengajian, misal empat tuan guru bareh teketuan oleh-oleh, aku mau ngaji. Lupaq. Misal telu tesebutang, araq telu padilah tesebutang, bareh teketuan malik, aku mau ngaji oleh. Saq telu no, lupaq. Dikase. Manjur batur lanjut, lamun wah lupaq ndeq nenget. Mun wah lupaq jaq ndeq nenget, tentu. Tetu. Oh, paden maraq batur mispalah, lamun wah lupaq ndeq nenget. Lamun boyaq ilmu laguq ndeq nini alim-alim. Berembe? Disebutkan oleh ulama, lamun dengan nike mate, lamun mate dengan nike, lamun bebilin dengan nike, saq kene mengaji, lamun nini penter. Nini penter, nini berembe? Lamun bebelen dengan nike ampun tetukah, Allah kirim, katanya ulama itu. Allah kirim malaikat ajari dia di kuburnya. Eh, dunie ndeqn besuh-besuh ngaji laguq nini penter. Malik kan tame kubur, dateng malaikat, tajah, tajah, tajah. Laguq lamun tajah leq kubur, jaq insyaallah penter. Allah akan kirim malaikat mengajar dia ke kuburnya. Eh, tajah malik ape saq tajah siq Tuan Guru Nurdin. Siq Tuan. Obih lupaq-lupaq siq tajah malik, tajah siq malaikat. Sampai nanti ketika dia dibangkitkan itu, dia bangkit dalam keadaan sudah jadi orang alim. Ya ampun cocok lamun tebangkitang jari dengan alim, ya ampun cocok kumpul iring para ulama. Nah, iya sebab, iya rumus kenapa orang-orang yang ngaji itu rajin ngaji, dakan, ini paham, ini masih doang bungul, paran diri, ini penter. Iya rumus, ya, lemaq dakaan maraq nike keadaan te dunie, laguq sengaq tajah siq malaikat tekubur sampin paham, sampin menger, sampin ngerti, tuis-tuis tebangkitang wah alim. Ya ampun bau besopoq kance para ulama. Nah, iya rumus nike. Eh, malik teperedah leq kubur siq malaikat. Ya. Malik ketajah. Ya. Ya ampun layak, ya ampun cocok besopoq dait ulama. Amin ya rabbal. Ya, jari maraq nike. Insyaallah pelungguh sami, bapak-bapak, ibu-ibu, kita akan tepesilaq tame surge ngiring para ulama, para auli, dan tentunya ngiring baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketua enam juru sampun merase diriq penter? Mbe mauq ngaji, ini penter jaq. Mbe mauq ngaji. Ye, teperedah siq malaikat. Alhamdulillah. Laguq keruan taoqn penter ibu-ibu. Lamun araq kepeng beaq-beaq lime pire lueqn? Warne-warne jaq penter. Bon araq biru-biru 10 pire jari? Biru-biru 10. Mun ijo-ijo 10 pire jarin? Ijo. Ijo. Ah, bede. Ah, dengah julu, dengah. Lamun ijo, kepeng pire, pajin pire aran mun ijo? 20.000. Lamun 10 kelueqn pire jarin? Hebat. Lamun beaq lime. Lamun beaq lime, biru lime, ijo lime, pire jarin? Eh, kalah-kalah kalkulator, penter. Padahal ndeqn wah taji ni. Ndeqn wah taji, beaq-beaq, biru-biru. Kembeq ampun penter bab-bab saq maraq nike? Sengaq ie doang teraos, ie doang teraos, ie doang teboyaq, Nggih, nggih. Mungkin hanya itu yang bisa tiang sampaikan, kurang lebihnya tiang tunas ampura maaf, beribu maaf. Mungkin tidak terlalu panjang karena banyak guru kita yang lain. Mudah-mudahan kita bisa bersilaturahim dalam kesempatan yang berbeda. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.